Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дыууӕ ӕфсымӕрон республикӕты ӕмгом ӕмкуысткӕнынад Абхазы уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон археологион конференцийы хайад райстой нӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Хӕрзад дзул ӕмӕ адджинӕгтӕ ног бӕстыхаймӕ ахизгӕ фӕфылдӕр уыдзӕнис дзулфыцӕн комбинаты продукцийы ассортимент. Уӕлахизмӕ тырнгӕйӕ, нӕ республикӕйы аивадон коллективтӕн уагъд ӕрцыд хоры зардӕй фестиваль. Президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министры фыццаг хӕдивӕгӕй криминалон милицийы сӕргълӕууӕгӕй нысан ӕрцыд милицийы булкъон Цыхуырбаты Александры фырт Андрей. Ныры онг уый ӕххӕст кодта криминалон милицийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕджы хӕстӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ӕнгом бастдзинӕдтӕ дыууӕ республикӕйы зонадон ӕхсӕнадӕн. Ирон-абхазаг хӕларадон ахастытӕ кӕй фидар кӕнынц, уымӕн радон хатт ӕвдисӕн нӕ бӕстӕйы зонад-иртасӕн институты кусджытӕ Сухумы уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон археологион конференцийы хайад кӕй райстой, уый. Уыдон бацӕттӕ кодтой докладтӕ дӕр актуалон темӕты фӕдыл. Сӕ балцы фӕстиуджыты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ ӕрмӕг. Конференцийы хайад райстой Уӕрӕсейы хицӕн регионтӕй ахуыргӕндтӕ, уыдон нымӕцы Цӕгат Кавказӕй дӕр, афтӕ ма Белорусси ӕмӕ Молдовийӕ дӕр. Уыдон докладтӕ бацӕттӕ кодтой ӕртӕ темӕйы фӕдыл: дурын ӕнус ӕмӕ бронза, рагон ӕфсӕн ӕнус ӕмӕ античность ӕмӕ ӕртыккаг та астӕуккаг ӕнусы фӕдыл докладтӕ. Зонад-иртасӕн институты директор Гаглойты Роберт йӕ коллегӕ историон зонӕдты доктор Дзаттиаты Русланимӕ иумӕ бацӕттӕ кодтой докладтӕ иллюстрацигонд ӕрмӕджытимӕ. Гаглойты Роберты доклад сӕйраджыдӕр баст уыд сӕрмӕттӕ ӕмӕ алантимӕ, ӕмӕ ахуыргӕндты хсӕн сывзӕрын кодта стыр дискусси. И вот многие говорят, что мы сюда прибыли в XIX веке и тому подобное. Да? Ну, я очень много материалов применил в докладе, что касается уже и письменные источники, уже сопоставление с археологическими. И там очень четко прослеживается, что где-то уже в первых веках с появлением понятия Аланы вот эти часть, вот так скажем, племен аланских, да, они уже где-то здесь фигурируют. А вот здесь с тех средних веков нашей эры, здесь уже можно говорить об аланском этническом элементе. Ирон-абхазаг хӕларадон ахастытӕ фидардӕр кӕнынц ӕппӕт ӕмвӕзадтыл дӕр. Ӕнгом бастдзинӕдтӕ ис дыууӕ республикӕйы зонадон ӕхсӕнадӕн. Ахӕм ӕмвӕзадыл мадзӕлттӕм Абхазы фарс алыхатт дӕр фӕхоны Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ. Хуссар Ирыстоны стыр аргъ кӕнынц ацы хъуыддагӕн ӕмӕ алыхатт дӕр архайынц ӕфсымӕрон Абхазаг республикӕйы сӕ коллегӕты зӕрдӕтӕ барухс кӕныныл. Грузинские, так скажем, захватчики, фашисты или оккупанты, не знаю, как это их назвать, в 92-х годах, они полностью сожгли Абхазский институт гуманитарных исследований вместе с архивом и с библиотекой. И каждый раз, когда мы собираемся ехать на какое-то такое мероприятие, мы с собой забираем и маленький такой книжный фондик. Да? Я отсюда забрал те наши книги, которые за последнее время были изданы, в том числе и работу нашего известного историка Колготьева Сергеевича. Абхазы фарс дӕр Хуссар Ирыстоны делегацийӕн балӕвар кодта чингуытӕ, кӕцыты фылдӕр хай лӕвӕрд ӕрцыд республикон библиотекӕйӕн. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ конференцийы нӕ ахуыргӕндтӕ кӕй архайдтой ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны номӕй нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Ирыстоны номӕй. Знаете, когда там момент был такой, кто-то спросил, почему Северной Осетии нет. Там мы сказали, что у нас фактически единая Осетия, мы представляем и Северную. Не обязательно, чтобы кто-то был из Владикавказа. В общем, мы представляли в данном случае Осетию. Фӕстаг азты Цӕгат Кавказы адӕмтӕй кӕцыдӕртӕ сӕхи бакӕнынмӕ хъавынц аланты истори. Мӕхъӕл ӕрхъавыдысты ирон адӕмы историон, монон ӕмӕ культурон бынтӕ сӕхи бакӕнынмӕ. Мах дарддӕр дӕр тох кӕнӕм Гуырдзыстонимӕ, уым дарддӕр дӕр архайынц ирон адӕмы истори зыгъуыммӕ кӕнынмӕ, фӕлӕ ӕппӕт ацы хъуыддӕгты фӕдыл нӕ ахуыргӕндтӕм ис дзуаппытӕ, бӕлвырдгӕнӕнтӕ ӕмӕ факттӕ, кӕцытӕ бабӕлвырд кӕнынӕн сӕ бон у цыфӕнды бӕрзонд ӕмвӕзадыл дӕр. Уыцы хъуыддаг бабӕлвырд кодтой Абхазы уагъдцӕуӕг конференцийы дӕр. Я думаю, что Анатолий Ильич Бибилов, наш президент, будет полностью с нами согласен, потому что он сам тоже заинтересован. Он один раз сам поднимал этот вопрос о проведении международной конференции по этногенезу осетин. Именно на территории Южной Осетии, именно в Цхинвале. Потому что этногенез – это общий вопрос нашего народа. Чтобы мы сюда пригласили ведущих алановедов не только Кавказа, не только Кавказа, а ведущих алановедов, так скажем, со всего мира. Зонадон конференцитӕ уадзыны рӕстӕджы дзырд фӕцӕуы ног темӕты фӕдыл, уагъд фӕцӕуынц вазыгджын ӕмӕ бирӕ хатт быцӕуон дискусситӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны фарс кӕддӕриддӕр цӕттӕ у нӕ республикӕйы территорийыл ахӕм мадзӕлттӕ ауадзынмӕ, банысан кодта Гаглойты Роберт. Одна из позиций у меня была связана с квадратными прямоугольными, квадратно-прямоугольными пряжками ажурного типа, да? Они у нас появляются, ну они, знаете, почему этот ажиотаж такой был вызван? Они, грузинские ученые говорят, что говорят, они представляют грузинский религиозный пантеон, представляют, да? А мы говорим так, если они грузинский религиозный пантеон, почему у нас есть, так скажем, зачатки вот таких этих пряжек еще в скифском искусстве, есть пластины. Но когда я эти пряжки нахожу в Южной Осетии в погребениях, это же о чем-то говорит, почему я должен это связывать с грузинским культурным этим феноменом? Абхазаг ӕхсӕнадӕмон конференци уагъд цыд цалдӕр боны. Нӕ делегацийы уӕнгтӕ уыдысты экскурсийы, къорд фембӕлды сын уагъд ӕрцыд зонадон архайджытимӕ, кӕцыты рӕстӕджы дзырд цыд ацы къабазы активон ӕмкуысткӕнынады фарстыты фӕдыл. Козаты Дзерассӕ, Бети Талим, информацион рауагъд Абон. Бахъахъхъӕнӕм не нӕниздзинад. СПИД-ы ныхмӕ тохы ӕппӕтдунеон бон банысан ӕрцыд нӕ республикӕйы дӕр. Паддзахадон университеты дохтырты хайадистӕй уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕрдзырдтой ВИЧ-инфекцийы фӕзынды истори ӕмӕ йӕ ныхмӕ тохы азты фӕдыл. Тымбыл фынджы куысты хайад райста нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ дӕр. Ӕрвылаз дӕр фыццӕгӕм декабры нысан ӕрцӕуы СПИД-ы ныхмӕ тохы ӕппӕтдунеон бон. Фыццаг хатт ӕй банысан кодтой 1988 азы. СПИД-ы ныхмӕ ӕппӕтдунеон боны нысан у ацы низы тыххӕй фылдӕр базонын ӕмӕ ныхмӕ фӕлӕууыны хъуыддаджы ӕппӕт адӕмы дӕр ӕрбаиу кӕнын. Ацы бон ма нысан цӕуы куыд ацы низӕй чи амард, уыдон мысӕн бон дӕр. Ацы бон ӕппӕт дунейыл дӕр бирӕ паддзахадон, ӕхсӕнадон ӕмӕ медицинон организацитӕ ауадзынц ӕмбарынгӕнӕн ӕмӕ диагностикон мадзӕлттӕ. Ахӕм мадзал уагъд ӕрцыд Тыбылты Александры номыл паддзахадон университеты дӕр. Тымбыл фынджы куысты хайад райстой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министр Тъотчиты Георгий, ахуырады министр Гасситы Натали, дохтыртӕ-инфекционисттӕ Джиоты Элеонора ӕмӕ Светлана Константинова, паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим, афтӕ ма уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ. Одно меня успокаивает, что тема СПИДа, тема венерических заболеваний и другие, на мой взгляд, это не актуально для нашей республики, поэтому мы должны, я думаю, больше говорить о профилактике СПИДа, о профилактике венерических заболеваний, по той простой причине, что ни в Южной Осетии, ни в других кавказских республиках, как мы там не бахвалялись, не хвастались нашими традициями, нашими обычаями. Все равно бывают и трудные семьи, где не все благополучно и с воспитанием, не все благополучно и с культурой поведения. И здесь мы должны быть внимательными. Тотчиты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ низ не взары хъӕздыджыты ӕмӕ мӕгуырты, бахӕцынӕй тӕссаг у алкӕмӕн дӕр. Адӕймаг та йе нӕниздзинадмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй ма хъуамӕ кӕса. Это не только дань, прежде всего, уважения тем людям, которые потратили всю свою жизнь на исследования, благодаря которым на сегодняшний день выживают больные с приобретенным иммунодефицитом. Это не дань уважения тем людям, которые ценой собственных жизней потратили многие и многие годы на то, чтобы немножечко приблизить человечество к изучению этой напасти, этой болезни. Это болезнь всего человечества. И если изначально неправильно выстраивать ориентиры по жизни, то можно в ряде случаев, конечно же, очень тесно соприкоснуться вот с этой тонкой-тонкой нитью, которая может привести в конечном итоге к определению, к сожалению, вот такому неблагоприятному для дальнейшего хода жизненного процесса. И самого главного я вам хочу пожелать в жизни для себя четко определять вот эти ориентиры, которые не позволят вам перейти Рубикон. Наша с вами задача – это вдумчивое отношение к своей жизни. Когда мы пойдем, будем совершать поступки И четко понимать, что какой бы мы поступок или каким бы поведением мы ни отличались, все это моделируется пока что в голове прежде всего. И мы должны быть абсолютно образованы, абсолютно информированы. Мы могли бы предотвратить в разговоре с сверстниками, с коллегами и так далее, чтобы говорили об этом. И если у нас будет вот такое отношение ко всему, то есть вдумчивое, серьезное, думать не о себе сегодня, а о своих потомках завтра, вот тогда я думаю, что проблема не только СПИД, но и проблема других болезней, она может быть в той или иной степени может быть решена, то есть они не будут искоренены. Тымбыл фынджы дохтыр терапевт клиникон фармаколог Ӕлборты Алана радзырдта ВИЧ-инфекцийы фӕзынды историйы ӕмӕ ӕппӕт ацы азты йӕ ныхмӕ цы тох цӕуы, уый фӕдыл. Афтӕ ма ВИЧ-инфекцийы фӕдыл экраныл ӕвдыст цыдысты роликтӕ, цыран дзырдӕуыд, ацы инфекцийы фӕрынчынӕй адӕймагӕн йӕ цард кӕй нӕ фӕуд кӕны. Цӕрӕн кӕй ис рынчынӕй дӕр, ӕрмӕст ӕй хъӕуы афоныл рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ йын хос кӕнын. Цоциты Фатимӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Бӕстыхай арӕзт ӕрцыд, цехтӕ дӕр ифтонг ӕрцыдысты нырыккон ифтонгадӕй. Дзулфыцӕн комбинат ныртӕккӕ дӕр уадзы дзулы цалдӕр хуызы, фӕлӕ уыдонӕн сӕ ассортимент фӕфылдӕр уыдзӕнис ног бӕстыхаймӕ куы ахизой, уӕд. Ӕппӕт ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ бынат федта науӕдзхӕссӕг Гуттаты Аленӕ. 2016 азы Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты дзулфыцӕн комбинаты кусджытӕн арӕзт ӕрцыд ног бӕстыхай, уый дзуапп дӕтты нырыккон домӕнтӕн. Ныридӕгӕн дзы ӕвӕрд ӕрцыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад дӕр. Дзулфыцӕн комбинаты директор Цхуырбаты Вадимы ныхӕстӕм гӕсгӕ райгонд сты сӕ ногарӕзт бӕстыхайӕ ӕмӕ йӕм ӕввахс рӕстӕджы ӕрбалидздзысты. Кӕронмӕ бахӕццӕ дзулфыцӕн комбинаты ног бӕстыхайы арӕзтад, фӕлӕ нырма йӕ кусджытӕ кусынц зӕронд бӕстыхайы. Дзулфыцӕн комбинаты директор Цхуырбаты Вадим куыд банысан кодта, афтӕмӕй арӕзтадон куыстыты рӕстӕджы уагъд ӕрцыдысты хъӕндзинӕдтӕ. Уыдон иуварсгонд ӕрцыдысты цыбыр рӕстӕгмӕ. Ног бӕстыхай цӕмӕй комбинаты балансмӕ лӕвӕрд ӕрцӕуа, уый тыххӕй йын хъуамӕ цӕттӕгонд ӕрцӕуа ӕмбӕлон документаци. Уый аххосӕй кусджытӕ нӕма рахызтысты ног бӕстыхаймӕ. Всего лишь вот документальной части вопросы прием-передача. То есть Министерство финансов готовит документы. Я думаю, уже должно было подготовить. Не буду врать, скажу честно, должны были быть уже подготовлены. Потому что я знаю, было такое поручение руководства республики, правительства, и они должны быть уже находиться в госкомимуществе. Ну и впоследствии госкомимущество данное здание должно официально нам его передать. Оборудование находится на гарантийном обслуживании, мы не можем без официальной приема-передачи начать его эксплуатировать. И мы будем переходить поэтапно. Перешло туда часть людей, часть производства перенесли, на его месте здесь небольшие мобильные производства отремонтировали помещения и поставили работу по производству других видов продукции. Дзулфыцӕн комбинаты кусджытӕ сахуыр кодтой ног ифтонгадыл кусын. Уыдон раздӕр ахӕм нырыккон ифтонгадыл никуы куыстой. Ныридӕгӕн ӕй цалдӕр хатты скусын кодтой тестон режимы. Оборудование и печи сегодня в тестовом режиме 4-5 раза мы запускали со своими специалистами, привлеченными специалистами. И слава богу, все отвечает тем требованиям, тем техническим требованиям, чтобы выпустить высококачественную продукцию. Да, были минусы, были замечания, особенно в строительной части, там недокомплектация оборудования, но вот за 3-4 месяца все это было устранено и практически приведено в надлежащий вид. Дзулфыцӕн комбинат уадзы дзулы цалдӕр хуыз. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ комбинаты рауадзгӕ дзул популярон кӕй у республикӕйӕн ӕддейӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ у гъӕдджын ӕмӕ дзаджджын. Ацы дыууӕ къуыри та комбинаты ассортименты фӕзынд ирон дзул. Тынг хорз лаваш у, цӕугӕ дӕр дзӕбӕх кӕны. Уый сӕ тынг очередтӕ вӕййын байдайы. Кӕсӕнмӕ дзӕбӕх у, ӕртыккаг бонмӕ дӕр вӕййын байдайы фӕлмӕн. Дзулфыцӕн комбинаты ма кусы кондитерон цех дӕр. Йӕ ассортименты ис алыхуызон адджинӕгтӕ. Ӕрӕджы ма комбинат уадзын райдыдта адджинӕгты фондз хуыз. Уыдон дӕр фӕцыдысты фӕлхасгӕнджыты зӕрдӕмӕ, загъта Цхуырбаты Вадим. Иумиагӕй та комбинат уадзы продукцийы ӕхсай хуызы онг. Куыстуаты къухдариуӕгадмӕ ис бирӕ плӕнттӕ. Акцент хотим делать на полуфабрикаты вот такого рода, но высококачественные. Это со временем мы к этому перейдем. Дзулфыцӕн комбинат ма реализаци кӕны алыхуызон консервтӕ дӕр. Афтӕ ма банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ кусынмӕ кӕй райстой цалдӕр ӕвзонг специалисты. Ныр дыккаг мӕй ам кусы Дудайты Элинӕ. Я закончила во Владикавказе технологический менеджмент, потом сразу магистратуру. И вот устроилась сюда, это техник-технологом работаю. Ну, работа мне нравится, просто большая, огромная ответственность. А так вроде привыкаю и, не знаю, вроде пока нормально получается. Всех, конечно, мы не сможем обустроить, но приглашаем, посмотрите, у нас сейчас только в этом году 3-4 новых молодых специалистов приняли. Это со студенческой партии имеется в виду, то есть это немаловажно. Пытаемся устроить, пытаемся создать для них рабочие места. Хотелось бы, чтобы они тоже старались, не просто там приносили диплом, но и с дипломом приносили еще какой-то багаж реальных знаний. А таких, к сожалению, бывает маловато. Дзулфыцӕн комбинаты практикӕ фӕцӕуынц Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы студенттӕ дӕр. Уыдонӕй дӕр цалдӕры райстой кусынмӕ. Куыддӕр ацы куыстуаты кусджытӕ ногарӕзт бӕстыхаймӕ рахизой, афтӕ ноджы фӕхуыздӕр уыдзӕн сӕ продукцийы гъӕд, афтӕ ма фӕфылдӕр уыдзӕн сӕ ассортимент дӕр. Оттаты Алена, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Сӕ архайдӕй цинӕнкъарӕнтӕ балӕвар кодтой сценӕмӕкӕсджытӕн. Ахуырады министрады хъӕппӕрисӕй ныр фӕндзӕм хатт уагъд ӕрцыд хоры зардӕй фестиваль. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр стыр ӕхцондзинад райстой ахӕм мадзалы сӕ хайадистӕй. Уыдон аив сӕххӕст кодтой ирон ӕмӕ уырыссаг композиторты зарджытӕ. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕй. Фестивалы уыд науӕдзхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Ахуыргӕнинӕгты хсӕн хоры зӕрдӕ республикон фестиваль уагъд ӕрцыд киноконцертон зал Чермены. Ацы аз фестиваль у юбилейон. Ахуырады министрадӕй уадзы фӕндзӕм хатт. Азӕй-азмӕ йӕ хайадисджыты арӕхстдзинад кӕны бӕрзонддӕр. Фестивалы гала-концертмӕ ӕрбацыдысты президент Бибылты Анатоли, хицауады сӕрдар Пухаты Эрик, афтӕ ма хицауад ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ. Ацы аз фестивалы хайад райстой 14 коллективы, кӕцытӕ уыдысты республикӕйы ӕппӕт районтӕй. Сывӕллӕттӕ тырныдтой уӕлахизмӕ. Сӕ архайдӕй бахъӕлдзӕг кодтой сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Жюрийы уӕнгтӕ уыдысты сӕ хъуыддаджы ӕцӕг дӕснытӕ. Жюрийы сӕргълӕууӕг Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Харебаты Тимур. Сывӕллӕтты зӕлланггӕнӕг хъӕлӕстӕ ӕмӕ хорз зарджытӕ хъуыстысты дыууӕ боны дӕргъы. Хоры коллективтӕ ӕххӕст кодтой ирон ӕмӕ уырыссаг композиторты зарджытӕ. Бирӕты дзы сӕххӕст кодтой ног хуызӕй. Зарджытӕ уыдысты райгуырӕн бӕстӕйы хӕлардзинады, сабырады ӕмӕ музыкӕмӕ уарзондзинады темӕты фӕдыл. Бӕрзонд ӕмвӕзадыл музыкӕ сывӕллӕттыл ӕндавы хорзырдӕм. Уыдон сӕ зӕрдӕмӕ арфдӕр райсынц, цы темӕйы фӕдыл фӕзарынц, уый. Фыццӕгӕм скъолайы хор сыххӕст кодта Галанты Людмилӕйы ныхӕстыл фыст зарӕг, кӕцыйӕ музыкӕ ныффыста Гӕздӕнты Булат. Ацы зарӕг стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта ӕрӕмбырдуӕвджытыл, сывӕллӕттӕ цыма музыкӕимӕ сиу сты, афтӕ аивӕй сыххӕст кодтой сӕ зарӕг. Ӕртыккӕгӕм къӕпхӕны дипломӕй хорзӕхджын ӕрцыд дыууадӕсӕм скъола. Фондз азы дӕргъы сывӕллӕттӕ сӕхи ӕвдисынц ӕрмӕстдӕр хорзы фӕрсырдыгӕй. Когда на сцене дети, и они поют, это, безусловно, доставляет нам всем нам великую радость. Конкурс есть конкурс. И я сегодня поздравляю всех, независимо от того, какие места они заняли. Самое главное, они приняли участие. Дыккаг къӕпхӕны дипломӕй сӕ схорзӕхджын кодта жюрийы сӕрдар Харебаты Тимур. Махӕн нӕ гыццыл Ирыстоны у бӕрӕгбон. Хуыцау нын хъес радта ӕмӕ абон нӕ сывӕллӕттӕ, нӕ сабитӕ зарынц, зарынц иронау, зарынц уырыссагау. Ӕмӕ нын Хуыцау ноджыдӕр йӕ амонд радтӕд ӕмӕ ӕнустӕм бирӕ кӕй фӕзарӕм, хӕйау нӕ. Фестивалы уӕлахиздзау гимнази Альбион-ы та схорзӕхджын кодта ахуырады министр Гасситы Натали. Очень волнительная минута, потому что я абсолютно уверена, что в таких, на таких конкурсах, на таких фестивалях победителей не бывает и проигравших не бывает, потому что мы все с вами сегодня победители. Посмотрите на наших детей. Глазки горят, ребята? Горят. Вам понравилось? Понравилось. Это, конечно, самое главное. И я хочу сказать, что там, где звучит песня, там, где звучат детские голоса, там нет места злу, там нет места зависти, там нет места противостоянию. Мы с вами одна большая, единая, красивая команда. Азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны фестивалы хайадисджыты нымӕц. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр стыр ӕхцондзинад райсынц ахӕм мадзӕлтты хайад райсынӕй, кӕд сӕ фылдӕр уӕлахиздзаутӕ не свӕййынц, уӕддӕр. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ам зарын. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ ноджы тынг фӕцыди иннӕ сывӕллӕттӕ куыд зарыдысты. Мах бацахстам ӕртыккаг бынат. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд, куыд азарыдысты иннӕтӕ. Мах райстам ӕртыккаг бынат. Мах дзӕбӕх азарыдыстӕм. Мӕ зӕрдӕмӕ бирӕ фӕцыдис, кӕй зарыдыстӕм, бирӕ хъырзыдис. Фестиваль ссис традицион, ӕмӕ ныридӕгӕн дӕр ӕппӕт скъолатӕ ногӕй сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой фидӕны азы фестивалы хайад райсынмӕ. Ногӕй та уагъд ӕрцӕудзӕн хъӕлдзӕг, рӕсугъд ӕмӕ хъӕзныг репертуаримӕ фестиваль. Сӕйрагдӕр уый у, ӕмӕ сывӕллӕтты хъӕлӕстӕ кӕй айхъуысдзысты ноджы хъӕлдзӕгдӕрӕй. Фӕцис юбилейон фестиваль скъолаты хсӕн зарынӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон киноконцертон зал Черменӕй алы скъола уӕлахиздзауӕй нал цыд. Фӕлӕ сӕйрагдӕр уый у, ӕмӕ ӕппӕт хайадисджытӕ дӕр ӕмӕ сценӕмӕкӕсджытӕ дӕр ацы концерттӕ кӕцыдысты хорз зӕрдӕйуаг ӕмӕ ирд тӕлмӕнтимӕ. Чертхъоты Регина, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыккӕгӕм декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 6, ӕхсӕвы 2 градус уазал. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 6, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ирд боныхъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.